Joto aini Kaubru YT channel nai tongnai rao no khakchangmo hambai yaphaih ou. Hing khe nang buskang wo video kta uchih tui ma phai ha, bo le tma hing khe chung mnusu chung kthang ye tong khe bipot pho klái ou, apot pho klái ou, akhe kaham pho no ong ou. Khe bo ma kautma rao no se tini yo san phai ou ang. Bo kautma khe tma hing khe bo khe keha chini Bru, chini takhu bung bipodo apodo kláijamo no chung joto bai sile nai, khnale nai, akhe je khaphang wo tongjanai le khobo khouchi, kho khousu nangkhruh le nma hing ye, nono video khe ye banao ye ma tuibi mi sei. Bo khe, bo, taoh bo incident ongmo khe tma hing khe, bo khe nouh khammo ni kautma se, nouh khammo ni kau no tui ye se ang san phai tong ou. Khe boro khe bo nouh khamnaiha ni mmung bsa akhe para rao pho no ang pah sa ye khnari nai. Khe bo sa ya khosni skang wo ang nono, ang bo no sa sorry cha ya, kongrai mai tong mi, aini voice rao pho clear ong ya mai ou, khe boro wo ang samoha disturb pho mai ou, khe nono abo ni baoh wo skangther wo ang nono khoma saing la ou. Hing khe bo nouh khamnaiha takhu ni mmung khe Jala Rai Reang, hing khe mpha mmung khe bale Poite Rai Reang, hing khe bini para khe bale Jalnasora Forest Village, Mogli Nala hing ye naima para. Boro se tongja ou bo takhu. Hing khe bo boro bung nouh sal wo khe ye bini nouh brekhe kham thanng pho si ya. Brao khe bale haba thanngpaija ye tong ou. Tang chánai rao se, houhba haba khe chájanai rao se. Hing khe brao thanng tong sni, hor buktui nchi phai ha, brekhe mai thanng ha si ya. Khe brao aro wo chini Bru mung pho no ongpai ya. Hing khe aboro wo kongklau rao, tre being jati rao bai pho no gbul yag khe tong ou. Are phi pho abo being keha khemo de khe ya de, abo chung maha pho salam ya. Are phi pho, chung bodei khe para wo le ar khe ye dalao muislo khe tonglai ou. Are hing ye, je report ni mote wo khe ar khe bujimai ou. Abo ni khuiphi ye brao ni nouh brouh tongphimo khe bale khrouhskuh kalaija ou brao. Akhe nouh khammo ni bsing yo le brao le tma jama tma jama khamsoinglaiphi ja ha, tma tma mairuh ya ongphi ja ha hing khe, brao ni totally no mungha khe mungha pho mairuh ya ongja thanng ha. Hing khe boro bsing yo nangmo nangmo manoi le, report mote le tma tma khamsoingphi hing khe, rang pho brao ni serba, rang sroh brao chá ya, houhsung ye nung ya, khuraing ye tanglaijamo, tuilaijamo, sal no bakhroh ye, purthimbi no krokhroh ye, satung no satung hing ya, watoi no watoi hing ya khe tanglaija ye, jugalaijamo, bsa ni baoh panda, mtui ni baoh panda hing ye bo brao buskang ni baoh wo naisao ye, haba katlau ye tangsaolaijamo, chá ya nung ya khe tangmo, brao ni rang pho no serba ka ou, are hing ye sasa ye, tini lasing ye muhtoi rang ya khe ye ongja tong ou. Asuh aphuh wo brao bo jama bipot ongphai nai hing brao pho si ya ba. Khe bodei khe ong tong khe, brao ni tre tongphi khou, houhba houh khelaija ye brao je Isor yaphaihmo tang ye brao ni pholemo borsa ni brao maimo ma thamso krai pho no bosta thaiba, bosta thaiba wo rta ye naising khe, quintal thaiha kanai, are hing ye salai ou. Abo ni khuiphi ye tre brao ni houhba ni mai je brao maimo ma, abo khe bale ting 221. Ting 221. Bosuh jora wo brao abo kham thanng ha. Bo se nangmo nangmo chini tang chánai man baoh wo le nangthaohmo chung bo chá ye drao nai, bo ma se brao mungha khe mungha pho mairuh ya khe ye khamlaija ye brao ni khaphang muhtoi tini yo ro tongsa ni si ya, ro chása ni si ya, kutai kangha pho mairuh ya, pen kangha pho mairuh ya khe, broi nai bo kaimo kangha klangnai pho no kaimo kangha khe onglaija ye, ro tong ni ro chá ni si ya khe onglaija thanng ha. Are ong mi khatungsung rao se, ang mi ang scanner pho no sa ri nai, bo screen no. Khe scanner rimo loge loge yo nrao maya khatung tongja khe, Bru baithang hing ye, je aini bo YouTube channel naisao tongnai rao bo panda wo, nrao no uaingsouhmo bai khe khlum kabau ye, nangkhruhmo rao pho ma saingphi ou. Akhe chung je jat pho jati yo ham, hahlaimo, jati yo maya chálaimo sing khe, bodei rao pho chung nangkhruh ye tuisalai khe, je nangkhruhnai ba panda pho no dormo pho mai thou, Akhe je kaya chih ya ong tongnaiha pho no bung bini pho no bkha santi ong thou hingmo ma rao khe se ang kautma tuibi ye nono joto no sa ye ma khnari mi se ong ha. Akhe nrao no video footage rao pho no clear khe sa ye phnuh ye ri nai. Hing khe nrao joto no bo video nai tongnai hing ye ma kaba ou. Hing khe taoh ba ang video pho no tuiphai mai ya, aini pho no birat khe family rao pho ang problem, aini pho no samung gbangma abo dei khe baoh ye, nrao joto no bo kaukma kthai thai ni sa ye khna le nai hing ye, nrao buskang ma phai mi se khakchang joto no nai tongnai rao bo panda wo khakchangmo kau saphi ou, khakchang ha. Tini yo salthe Mongolbar wo, jo khe 2:30 somoi yo. Bo Jalnasora para, Sakakhaoh para mung hing yag ou, abo khe Saka para hing yagnaima wo. Bo nouh kham thanng mi. Abo ni baoh wo hero wo nai di, maha manoi pho kroi kha, maha mairuhmo pho kroi kha. Bo maisa, bo maisa su mairuhmo sa ha, tele maha pho kroi sa ha, ri chum lak poicha, kma khori maha pho kroi sa ha. Abo mi taoh wo ang boro wo ro ni para ni bajama brouh keha no ang bung no kau sungchu ou. Brekhe ye ong mi, brekhe ma, brekhe ye brouh kroi de, bagra kroi de, tre keha pho nuh ya siyan ba de, bo bosuh khe ya ong thanng ha, bipod wo khe ong thanngmo karon no bung no ang thaiha kau sungchumo tong. Taoh brekhe bo le, brekhe ye ong thanng mi bo bagra kroi de, tre para brouh pho siyan ba de, brekhe ye kham thanng bo. Akoi no, akoi ar se kau le khe tini yo chung habas tong, chung le phone khe ye si lam se brao ni huh wo sono chung. Tini hao ye brao bura bursuh pho tong ou, bsala song pho tong ou, pah hano tong ou. Aro mi chung brao huh wo mai tui chálai ye uchih saroi ni habam, uchih saroi saja ni habam khailai ye mkhaih toimo se. Jang jang ni phone suphai tang khe nang nuh le ar se ong ha hing ya khe chung jang jang ni phai ye sung nai ba. Tini yo boro wo chung sla le sla ruh phai ya. Sla ruh phai ya hing pho jang jang ni brouh phai ye tini hor bukha ha tma tini hang khe no ar pho no thoi sao mai ya. Aro mi chung abo ni zaga wo tini yo souhphai ha bo khe chini mama khe, mama bsa sumung khe bo Pordap si ong ou. Abini bsa mung khe bo Kachrem phai hing ou khe, bini nouh kham ha kham ya khe chung phai ye ro no souhphai ha, brao pho no souhphai ha. Souhphaimo ni brao no, brao no brouh no ekta brao ni hai sei no chung sung ye ekta sasu sunglai naimo no. Aro wo brao khe mui mai sung chálai ye tong mi, bini bsala ni nouh jang bo sa tola tongphi ou. Aboro tongmo se nouhkhong wo chutum tatam le khe phai ye naiphai ba, jang jang hor ong thanng ye mungha buju kroi kha. Khe nouhsing ni hor nanan de tong hingmo nouhsing bo no hor pho kroi. Kroimo ni tatei yo tini brekhe kha, brekhe soha. Jang jang brao ni hai sayouh rao pho mungha kaukma, brao pho choung la ni mai ya, sa ni mai ya, beno khe ye jang jang talai grum pai ye beno yak si yagra phone khelai ye. Tini yo ang pho ro thaiha thai ni sung ye naiphai ha naimo ni tatei yo, abini sahka wo brao pho no bre bre khe onglai mi hing khe, hor le jang jang le pah hano phingpai ta ha nouhsing yo ni manoi khunoi nanan tei pho nung pho mungha rang pho ri tong pho ma mai ruh jaya je. Broi ni pho je kamsa, nai kangha tla ni pho kamsa kangha abo dei mai se nouhkhong ni mungha mal mata kroi kha. Aro bo wo jang nai.